quslarǵa qara, qanday ájayıp. Ál-aspanda quslar erkin ushıp baratır. Zawıqlı qusaydı. Bileseń be, dostım? Neni? Bir waqıtlar kók aspanda bunday quslardı kóriw shende-shen bolǵan. Túsinbedim. Negizinde, usı estelik maydanına kelsem, atamnıń aytqan áńgimeleri yadıma túsedi. Qanday áńgime? Men de bileyin. Ol waqıtlar atam 20 jasta bolǵan. Atam sıyaqlı aǵalarımız kóksin qalqan qılıp, qanlı urısqa atlanǵan. Qadir, dostım, saǵan ne boldı, Qadir? Kózińdi ash, Qadir! Ya! Qadir! Qadir! Sabri. Sal, Sabri. Sal, Sabri. Házir. Házir, dostım. Házir. Óziń kúshliseń ǵoy. Dostım, kózińdi ash. Ele bizler jeńis penen awılǵa oralamız. Dostım! Ózińe kel. Esińde me? Esińde me anamızdıń aq pátiyasın alǵanlarımız? Ele bizge orden, medallar beredi, dostım. Kózińdi ash. Kózińdi ash. Kúshliseń ǵoy óziń, dostım. Ele awılǵa baramız. Jeńis penen qaytamız ele. Kúshliseń ǵoy óziń, dostım! Watan! Dostım! Kózińdi ash! Kózińdi ash! Dostım! Ya! Alǵa! Mine, qızım, usınday márt azamatlar edi olar. Qanshadan-qansha mártler óz elin, ana Watanın kózdiń qarashıǵınday etip qorǵaw ushın kókireklerin qalqan etti. Olardıń mártlik úlgisi sizler ushın, mına urpaqları ushın sabaq bolıp qalıwı kerek, qızım. Biraq sol bir alasapıranlı jıllardı hesh waqıt umıtıw múmkin emes. házirgi mına tınısh, tatıw zamanımızǵa kóz tiymesin, ilayım. Sizler usı tınıshlıq zamanımızdıń qádirine jete bergeysizler, qıraqlarım. Yaqshı. Ay, qızım, shıraǵım, shıraǵım. Ne degen mártlik! Tariyxtıń usınday awır sınaqlarına shıdam bergen sabırlı hám hújdanlı jawıngerlerdiń dawamshıları ekenimizden ish-ishimnen quwanaman. Haq gápti ayttıń, dostım. Urıs zardabınan azap shekpegen, óz jaqınlarınan ayırılmaǵan shańaraq bolmasa kerek. Lekin olardıń atları, miynet úlgileri, aramızda jasap atırǵan jaqınları, dosları elimizdiń tilinde jańlay beredi. Olardıń esteligi bizlerge házirgidey tınısh-tatıw turmısımızdıń qádirine jetiwge umtıldıradı. Al kewli miyrim-shápáátke tolı insanlar ǵana usınday adamlardıń esteligin hesh qashan umıtpaydı. Hám sonı jaqsı bilemiz, biziń elimizde insan qádiri ullı, esteligi máńgi. Atam esler sol jıllardı gúrsinip, eske alıp awır sawash kúnlerin, taslanǵan bombadan jerler silkinip, kókke ushtı der adamnıń kúlleri. Ele esimde, qızǵın sawash waqtında jaralandı qasımdaǵı joldasım. Baratırǵanında urralap alǵa, oqtan ushtı, súyep qaldım men basın. Joldasımdı shıǵardım da bir shetke, kettim jáne jawdan alıwǵa kekti. Doslar sozbay-aq urıstı kópke, qashqan jawızlardı kúl-talqan etti. Qaytıp kelip, joldasımnıń qasına súrttim onıń qan-qan bolǵan júzlerin. Otırǵanda óńirim tolıp jasıma, Watan dep ol jumdı bir waq kózlerin. Mine, balam, kórdiń be, shın Watan! Hesh bir umıtpaydı ana Watanın. Watan olar ushın janınan qımbat. Watan ushın berdi olar óz janın, dep atam sózlerin tawısqan waqta, men de ayttım: qımbat ana Watanım. Alıslarda júrsem de men qay jaqta, kózlerime súrme etemen topıraǵın.